الله تعالى ونفعنا. ويروى أيضا جيفة قذرة حلوة حظيرة عند أهل الغفلة وجيفة قذرة عند العقلاء. حلوة، حلوة حظيرة عند أهل الغفلة وجيفة قذرة عند العقلاء. حلوة حظيرة عند النفوس، جيفة قذرة عند مرائي القلوب. حلوة حظيرة للتحذير، وجيفة قذرة للتنفير. ولا تخادعنك، tak payah dah. ولا تخادعنكم. ولا تخدعنكم. Hah? ولا تخدعنكم بحلاوتها فإن عاقبتها مرة. ويروى أيضا, dan diriwayatkan pula, dianya bangké, جيفة, dianya donya itu bangké lagi nyang jorok. Hah? Jorok dah. Jijik. Ya, dianya donya itu bangké lagi nyang jijik. Bahasa Aceh kuta roh jijik. Luwan tu, luwan, luwan. Hah? Lan tu. Lan. Jijik. حلوة, حلوة. Dianya donya nyoe itu yang manis. حظيرة, nah, خضرة, bèk hadir. خضرة, lagi yang ijo, عند أهل الغفلة, di sisi ahli tuwoe. Hah? Jadi, na riwayat lom. Donya nyoe bangké jorok. Nyan saboh. Nyan keusoe wan treuk. Hah? Donya nyoe maméh ijo lagak that. Keusoe. Ya. عند أهل الغفلة, dia di sisi ahli yang tuwoe. Ureueng lalée. Hah? Ghaflah ureueng lalée. Hana geutusoe nan droe geuh. Hah? Ureueng lét donya. Tapeugah hana mangat lagée nyan. Hah? Meunyoe gohlom rumpok nyan, han deungoe geuh. Ha, ya. Lagée ureueng peugah hana mangat rukok, putra neupeugah. Asam neupiep peue mangat, nyang keu roh han teupat. Ha? Nyang bak asam nyan keuh, kira tapiep tapéh cit. Kira tapiep tubée cit, hana laén mangat. Nyoe bak piep asam nyan nyang mangat. Ha, nyang meunan mangat donya. Ha? Nyan ka. Ha, ka. وجيفة, nyan keudeh lam geuteukeli hia mandum sang lom. Ha? Dianya donya lom. جيفة itu bangké. قذرة, lagi nyang jorok, jijik, عند العقلاء, di sisi ureueng nyang beurakal. Ureueng nyang waras, ureueng nyang na akai sinoe kon lawan ureueng rumoh sakét jiwa kon. Boleh jadi meunoe nyang rumoh sakét jiwa nyang leubeh paih. Hah? Nyoe makna akai sinoe kon pungo hana teuleue huköm kon. Bak pengertian ureueng hana akai treuk, kon hana akai makna pungo ka apoh, hana lé ka putôh nyan, hana lé talok kitab keu nyan. Ya, kah? Jadi donya nyoe bangké lagi nyang Luwat jijik indal uqala, di sisi ureuëng nyang beurakal. Nyan. Halwatun, hulwatun, khidratun indan nufus, donya nyoe itu nyang mamèh lagi ijo di sisi jih nafsu. Di sisi nufus, nafsu. Ureuëng peutrok nafsu nyan mamèh that. Prem-prem dia geupiep. Peue peugah? Ha, ka? Ha, nyan. Jifatun. Ha? Jifatun qadratun inda maraihal qulub. Ha, dia nya donya nyoe itu bangké lagi jijik di sisi ureuëng nyang na ceurminan até. Sang ceurminan. Ya, sinoe kamus, maraiha. Mir'ah lah. Nyang na pandangan até. Na kacamata keu, na kacamata até keu na pandangan até. Ya. Dia nya donya nyoe itu jijik lagi kuto. Itu bangké lagi kuto. Nyan di bak pandangan soe? Di sisi ureuëng nyang na pandangan até. Ureuëng nyang na ceurminan até. Na kaca ka nyan. Jeuet geulhôh. Na ceureumen até. Nyan, donya nyoe geukira jijik. Nyan. Halwatun, hulwatun, khidratun litahziri. Donya nyoe itu nyang mamèh lagi ijo litahziri, nyang kon tahziri kon hana cocok taboh nan bak ureuëng nyang kiban peugah bunoe? Bak ureuëng waspada hana cocok. Li nyan taboh faedah supaya mewaspadai. Ha, untuk mewaspadai. Nyan payah tateukeudi laén. Dia nya donya itu bangké. Ka lheueh. Jifatun, bangké, qadratun, lagi jih nyang jijik, inda muraihal qulub, di sisi ureuëng nyang bercerminan até. Hah? Ureuëng na até, na cerminan até. Hah? Na cermin até. Digeulôh. Koto brok tanyoe. Halwatun hadratun litahzir. Tapi dia masa taboh nyoe untuk waspada, kiban muphom. Hah? Mamèh, donya nyoe mamèh. Hulwah nyoe ka mamèh. Ijo, ram nyoe ijo nyan buet nyang, ha? Ha, ka irot saja. Ha? Walaupun ka kering, dia kena kacamata ijo, ka irot cit. Ha. Nyoe ilôn hana tu'oh. Litahzir nyoe. Kan keu soe? Nyoe ka muta'alak. Dia nya donya nyoe itu mamèh lagi ijo bagi soe. Ha, meunyoe tapeugah bagi ureuëng waspada nyang kon. Hai tem. Tapi meunyoe taboh sinoe bagi ureuëng maksiat, cocok. Na tahzir makna maksiat. Kata kerja tadi. Ha? Kata guru. Kiban? Kata kerja. Nyoe masdar nyoe. Masdar. Nyang keu pupuk peujeuet mamèh. Ha? Memerhatikan, mengikuti. Hana cocok. Kecuali tateukeudi kalimat laén. Pakon ijo. Hah? Pakon neupeugah lé Allah Taala ijo seubahagian pandangan ureuëng. Hah? Ha. Pakon neupeugah ijo supaya nyak jeuet perat, apa? Nyak jeuet tawaspadai lé geutanyoe. Tapi nyang keu nyoe surah nyoe meunan, tapi hana sesuai ngon matan nyoe. Nanti ada ke meunoe, tamfiri pun mana? Dari dunia. Ya? Dari dunia. Nyoe cocok. Wajifatun. Lah, dan donya nyoe bangké lagi jijik bagi ureuëng nyang plueng daripada donya. Geuplueng. Eh? Tanfir, nafara, ha? Nafara, tanfiran. Bagi ureuëng nyang plueng daripada donya, donya nyoe lagée bangké, lagée kotoran maka geuplueng. Jih hana teupeu di tahdzir. Eh? Keu hana, han kiban memberi perhatian. Memberi perhatian. Donya nyoe keu nyang na perhatian. Donya nyoe maméh lagi ijo bagi ureuëng, bagi nyang, bagi memberi perhatian. Ka, nyang peunikmat ka isim fa'il. Peunikmat ka ureuëng nyang isim fa'il. Nyoe tahdzir masdar kan? Na masdar bermakna isim fa'il. Hah? Hai kadang cit biasa ureuëng tasawuf, ureuëng lagée nyoe kan geumaén majaz keudroe. Kiban waspadai. Halwatun khadratun manisan, ataupun yang manis lagi yang hijau. Walau keudeh lagak, hijau, pandang dan manis. Namun walau keudeh lagak, nyoe peureulée untuk tawaspadai isi. Hana cocok ngon tanyoe, hana cocok ngon wajifatun nyoe. Ha. Ha. Nyoe ata keu soe galak. Meuseu tahdzir nyoe keu ahli maksiat cocok. Ahli maksiat. Hah? Ahli maksiat. Ha. Ureuëng tem peduli keu dunia. Jadi, na dua boh makna yang hadzara, yang dari hadzara. Yang dari hadzara memperingatkan saboh, memberikan perhatian saboh. Nya, berarti bagi memberi, nyang keu, nyoe masdar nyoe keu, meunyoe seukira ibarat ngon isim fa'il, hana gabuk nyoe. Hah? Nyoe donya nyoe maméh lagi ijo bagi ureuëng nyang na peurhatian meuseu. Ureuëng nyang peurhatian keu donya. Hah? Hah? Perhatian, perhatian ka makna masdar. Ah, bagi perhatian. Bagi perhatian nyang keu makna, nyang keu payah iradah isim fa'il. Makna perhatian bagi ureuëng nyang na perhatian keu donya. Kon makna teuh geupeugah nyoe ibarat nyoe sang kon geupeugah nyak yo geutanyoe kon. Sebab nyoe keunoe keu wajifatun. Eh? Ha, donya, dianya donya nyoe itu bangké lagi jijik bagi ureuëng nyang lari daripada donya. Eh? Ureuëng nyang hana galak keu donya. Kon geukira bangké. Geuplueng nyan. Sang jibunoe tahdzir bunoe bagi ureuëng nyang galak, ya. Bagi ureuëng nyang keu galak keu donya. Nyang keu maméh that. Bagi ureuëng nyang peulihara. Ha, jeuet bagi ureuëng nyang, bagi nyang keu kon isim fa'il nyoe. Nyang untuk nyoe, isim fa'il mandum itu. Nyoe indah. Tahdzir. Ha. Nyan cocok meuseu masdar. Na kan masdar bermakna isim fa'il kah? Hah? Keu majaz hana masalah, meutrok jih na. Hah? Hah? Kiban? Kiban? Isim fa'il lom nyoe. Berarti dianya donya nyoe itu maméh, hulwah lagi ijo bagi ureuëng nyang memperhatikan, eh? Ureuëng nyang pemerhati, bagi pemerhati, eh? Bagi pemerhati. Pemerhati donya, pun donya nama, eh? Ha. Ya ka. Fala tukhdi'annakum bihalawatiha, bihulawatiha. Hulwah. Hah? Bihulawatiha. Bihalawatiha. Fa inna aqibataha murratun. Nyan. Hah? Nyang peringatan. Maka bék ditipée, ya. Hah? Khada'a akan tipu. Maka jangan ditipu akan kamu. Hah? Jangan ditipu ianya dunia akan kamu dengan manisnya dunia. Fa inna aqibataha, Maka bahwa sungguh ujungnya, akibatnya ujung. Hah? Bahwa sungguh ujungnya donya nyan itu phét. Nyan bèk teupeungaruh itu. Itipèe mamèh that, lét laju. Teungoh tabeuet, tateubiet lam dayah itu, yak mita peue laén. Nyan teuta-eu asal usul pih hana keuturonan nyang meukat. Ha, kira ureueng Pidie na DNA meukat. Itu mah hana meusaboh nyang meukat. Nyang meukat dia turut ta-eu awak Pidie meukat nyan. Itu mah kon. Ya? Kon bagian meukat ini, bagian meukab. Ya. Plueng tu. Nyang ka jitipèe lé donya. Hah? Plueng tu. Ka jipeungeut lé donya. Ha, teuma geutanyoe gurèe kiban mangka neumé. Teuh lagèe nyan ka keuh lagèe wasiat Abon bak Abu Lueng Angén. Eh? Hai putra, hana lé neujak beuet ka neumeukat seulamat. Meukat beukaya ijo. Nyan jeuet bantu teungku singoh. Doa geutanyoe beugöt. Bèk meukat ganja, bèk meukat sabu tu. Bèk neumeukat. Ha, meukat. Nyan. Nyang kayong sang lagèe nyan, eh. Bèk ditipèe akan kamu, bèk ditipèe maka jangan ditipu, iya, peue, bèk, dah tajok keu pai. Jangan tertipu engkau dengan manisannya dunia, maka bahwa sungguh ujungnya dunianya itu pahit. Hah? Kira tapajoh rot num, phon phét, dudoe leumak, nyang mangat. Hah? Ha, nyoe phon leumak, dudoe phét, ku sakét. Hah? Sakét that. Sakét, hah? Phét lé nyan ciri laju inoe, lalang babah iteubiet, punggong iteubiet. Luwa uroe iteubiet. Hah? Luwih mutah teuh. Nyan ka. Jangan tertipu engkau dengan kemanisannya dunia, maka bahwa sungguh ujungnya dunia nyoe itu pahit. Ya, kenikmatan yang berujung, nikmat yang berujung kepada kesengsaraan. Nah, ka. Idza qila laka, apabila dikatakan bagi engkau, "Manil mu'minun?" Siapa itu ureueng meuiman? "Manil mu'minu?" Siapa itu ureueng nyang meuiman? Soe lé ureueng meuiman? Faqul, jaweueb olehmu, katakan olehmu, "Allazi ittala'a ala uyubi nafsihi, ala uyubi nafsihi, wa lam yansub ahadan minal ibadi ila aibin." Toh ureueng meuiman, itulah allazi, ureueng-ureueng, ittala'a ala uyubi nafsihi, nyang sabe-sabe seulalu geukalon ia di ateueh keuaiban dirinya. Walam yunsab ahadan, dan hana geubangsa ianya ureueng nyan akan meusidroe ureueng pih. Hah? Minal ibadi, daripada hamba Allah kepada aib. Toh ureueng meuiman. Ureueng meuiman nyang keu ureueng nyang geuganyan, hana geuteupeue gob boh salah. Nyang geuteupeue droe salah. Ureueng nyang geu-eu keu aib droe geuh. Hana geurusan, hana geupeugah keu meusidroe ureueng pih hamba Allah laén aib. Si aib droe geuh. Kon aib gobnyan hana geuceurita bak gob, kon. Aib gob hana geupeugah. Hah? Nyan ureueng meuiman. Mai tanyoe kon ka meunan. Nyang le inoe kon ka meunan jih. Tabiat banyak culot. Lhôh ata gob, meukeuluthuek ata gob. Tabiat banyak culot, bak dah hai. Nyan hai turi awak nyoe lé banyak culot. Nyoe na Adam Driel na banyak culot. Hah? Bak dah hai meukeuluthuek. Hah? Bak dah panyöt, sumbu jih. Nyang keuh peugah gadoh lhôh ata gob, gadoh lhôh boh gob, boh droe meukeuluthuek. Ha, tabiat banyak culot. Ha. Ha, ka? Jadi nyan kon ureueng meuiman meunyoe beuti lagèe nyan, hai kon iman kamil. Hah? Ureueng nyang meuiman, yaitu allazi ittala'a ala uyubi nafsihi, ureueng nyang seulalu geukalon ateueh aib diri gobnyan, walam yunsab ahadan, walam yansub, dan hana bangsa ia, hana geunisbah ia akan seseorang pun daripada hamba-hamba Allah kepada aib. Hana geupeugah aib gob. Nyang na si hebat gob mandum. Ya? Ha, hebat gob mandum. Wa idza qila laka, apabila ditanyong lé, dikheun lé gob bagi gata, manil makhzul? Ha? Soe ureuëng nyang khek? Khazala peue khek? Ha? Hina? Soe ureuëng nyang hina? Faqul, maka kata olehmu, alladzi yansubul ibada ilal aibi wa yubri'u nafsahu minhu. Nyan ureuëng nyang khek, ureuëng nyang hina, ureuëng nyang brok. Hinoe peue makna makhzul? Ureuëng gagal. Ha, ureuëng gagal, ureuëng gagal. Manil makhzul, siapakah orang gagal? Ureuëng nyang gagal, alladzi yansubul ibadah, itu alladzi yang nisbah ia akan hamba kepada aib, dan wa yubri'u, dipeuleupah ianya alladzi nyan akan diri alladzi daripada aib. Iji meunoe gadôh ureuëng aib gob. Droe hana aib. Gadôh peugah nyan. Nyoe sinyoe meunoe, sijih meudeh, sijih meudeh. Hana jiteupeue jih. Nyang jih jameun ipeudrop ma ngon yah hai meulasah hai seumanoe. Hana jiteupeue. Gadôh peugah keu aneuk gob rayong cewek. Poh-poh dua ibu. Apa gadôh ka peugah nyan kah jameun idrop bak sandiwara jameun lé ma ngon yah keuh. Man jih ka hana jiteupeue. Ha? Ha, nyan teumasok lagée nyan jih. Gadôh urusan aib gob, aib droe hana ada urusan. Ya? Nyan berarti ureuëng gagal. Ha, manil makhzul, siapa orang gagal? Alladzi yansubul ibada ilal aibi wa yubri'u nafsahu minhu. Lheueh peugah gob, aib gob, galak that, galak that ungki-ungki aib gob, ipeuleupah dirinya, dipeuleupah ianya si alladzi akan dirinya alladzi daripada aib. Iji hana. Iji gét that. Gét that-that droeneuh. Memang gét droeneuh. Lahé buleuen malam Jumat, buleuen puasa droeneuh peugah. Ha, teuma watée nyan yah neuh pih hana puasa, ma neuh pih hana. Pat lahé droeneuh nyoe uroe Jumat buleuen puasa lahé. Pat lahé nyang keu roh meunoe bak buka puasa lam peudeh trieng. Geujak geujak buka puasa. Ha, hana puasa mandua ngon ma ngon yah. Idéh aju lahé droe. Kan bilang jak kumiet bui, jak deureun bui nyang keujak akai-akai lagée nyan. Ha. Nyang ka payah tapeubleue lagée nyan. Meunyoe ureuëng-ureuëng brôk akai. Nyoe tapeugah, gét that droeneuh. Itée tapeugah. Itée. Wa mimma mada yumadi, tumadi. Wa mimma tumadi alaihi ahlu zaman mubasatuhum wa muannasatuhum lil asina, walau annahum abbasu fi wujuhihim lakana dzalika jazran lahum anil maksiati. Wa mimma, dan sebahagian daripada ma, tumadi alaihi zaman, berkepanjangan. Ha? Amada panyang kah? Trép kah? Tamada. Wa mimma tamada alaihi ahlu zaman, mada, fa'ala, yufailu. Fa'ala, nyoe tafa'ala, tafa'ala, yatafa'alu, tamada, yatamadu, tamada. Wa mimma tamada alaihi zaman, sebahagian daripada ma yang berpanjangan, nah, di ateueh nyaman oleh masa, itu mubasatuhum, putra, senyum. Itu senyum mereka itu, wa muannasatuhum, dan meujinak-jinak mereka itu bagi ureuëng maksiat. Ya? Nyoe putra. Kan, ha? Basama, ya? Berapa? Senang. Mubasatah. Mubasatah bu seunang muka. Cerah muka. Dan sebahagian daripada yang berpanjangan di atasnya oleh zaman itu lebar muka, bahasa laén buta dah ini. Gembira. Itu gembira mereka itu. Ya. Dan jinak-jinak mereka itu bagi ureuëng maksiet. Ha? Si gembira ante duek ngon ureuëng maksiet. Ai, puang gembira, teuma kupi pi pre. Ha? Ha, kaji bayeue, dumpu bayeue. Kan meupre kian pi. Ha, nah, nyang kajak pasang ke, dia belum ke? Engke-engke ji bayeue. Ha, tapeugah brok, pane brok, gét that akai. Pengaruh ureuëng laén nyan jeuet tapiléh keu bupati gét that akai. Ha, nyan jeuet tapiléh keu DPR. Padahai ka luki sabu-sabu. Ha? Nyan ka. Nyan sikali lagée nyan peukateuen geupeugah. Ha? Walau annahum abasu fi wujuhihim lakana dzalika jazran. Jikalau nalah mereka itu yang krot muka. Ha? Abasu. Abasa wa tawalla deh. Jikalau nalah mereka itu yang masam muka pada hadapan mereka itu ureuëng maksiet. Lakana dzalika zajran lahum anil maksiati. Niscaya sungguh nalah demikian musam muka nyan, itu sebagai deuet lahum bagi mereka itu daripada maksiat. Ambil kan meumeri muka-muka meukrot. Ha? Nyoe ka meunan. Keu ureuëng maksiet nyan muka-muka ceria jeuet takheun bunoe. Ha? Ceria, gembira. Ha? Ha, lapang muka, muka-muka raya. Ha? Keu raya muka ka meukuprak gajah kon. Ha, ka meunan, ha? Teuduek ngon awak, ngon ureuëng maksiet, lengket keudeh. Ha, lengket keudeh, gembira keudeh. Nyan, si lagée nyan. Padahai, meunyoe geutanyoe muka teuh, ha? Beukrot muka teuh, ha? Nyan jeuet keu deuh lawan nyang muphom, laén that sang. Putra, ha? Ha, nyoe hana. Makin beuhôi peubuet maksiet dikeue ngon tanyoe. Imeungon, imeungon tanyoe, teubah hana tham-tham. Itu pih han jeuet tham, ban tham teuh ka hana pre kupi. Ha? Ha, kiban neupeugah teuma, nyoe dumpeue sinan, ie tuh seubayang sampai ie rah, ie rah ék tuh seubayang bak hinan mandum. Kiban neupeugah teuma. Ha, keu hana, rugoe nyang tameungon. Nyan rugoe nyang tameungon. Nyoe meungon ngon gob. Beuet darah bacut-bacut ureuëng keu göt. Nyoe lah, meunyoe hana rugoe han geubi meungon. Meunyoe geutanyoe jeuet keu reudah, bèk han geubi meungon. Darah bacut-bacut darah. Man bacut-bacut han jeuet tiga nyan jih. Kan tapeuwét ilée. Tapeuwét ilée. Ha, ureuëng hana seubayang, tapi teupeue peugah. Ha? Hana jeuet keu buet, meunyoe maté di hana ibadat, hana jeuet keu buet. Nyan na jalan tamong, tapi han jeuet bagah that tamong. Ha? Ha, teungoh mugreb, teungoh peugah keu Islam, hana seubayang. Nyoe tapeugét keurajeuen Islam, nanggroe Islam, nanggroe Allah, huköm Allah tapeugét. Deungon mugreb seubayang hana, lewat laju nyan. Ha? Hana seubayang laju. Tanyoe treuk kan jeuet tajamak. Takheun treuk, dan ni jamak laju, ya, hai tamong. Ya, ngon ni. Ha? Nyan na jalan tamong geutanyoe. Tapi han jeuet geugabah. Tena geupeugah nyan nyang peunteng geutanyoe aneuk beula lam peundidikan agama. Lagée baroe lam jikot. Amphon laén teuh akhé-akhé masa cit na di, jih mueng ulée dikheun Yasin-Yasin. Nyan na jalan tamong. Nyan na jalan tamong tu jih. Han jeuet ikeue kawan ramé, ha? Beumeukleh. Tapakat jak bak-bak pidato, jak pidato, peungeulong san. Bloe bajée-bajée treuk, ha? Kupiah barô, ija-ija krong, ha? Bajée-bajée jubah, neusok laju. Ha? Neusok laju. Umé hak laju, neusok laju. Hana peue droeneuh, ha? Mak, na janggal, pane janggal. Paléng pike, wah, muka mi ata, pane na masalah. Kan? Ha, na jalan tamong, ha? Ha, tapi meunyoe na faedah bak tabli, tabli. Meunyoe hana faedah tabli, bu tabli tu. Ha? Ha, Walau fataha laka babul kamali, lama raja'ta ila razaili. Ara'aita, ya apa? Man futiha lahu babul qusuri, hal yarji'u ilal mazabil? Lau fataha laka, meunyoe neubuka ianya Allah bagi gata, ataupun futiha pih jeuet. Lau futiha laka babul kamali, lama raja'ta ila razaili. Jikalau dibukakan bagi engkau akan pintu kesempurnaan, lama, eh? Pu lima, pu lama. Bèk, jangan, nah. Eh? Lama bèk lima. Lama raja'ta, niscaya sungguh tidak akan gata kembali kepada khèk. Nyoe kah? Geutanyoe ka meurumpok eungkôt laôt, pane lom, keupeue lom lôn keupaya? Engkah nyan keupaya? Hai kana. Lagèe geutanyoe meukawen cit. Meukawen dua, meukawen peurumoh barô, ka talo peurumoh tuha. Pane na woe lom. Ha? Kan keudeh sabe-sabe. Ha? Ha, dak tanoh pih keudeh singét. Itreun manusia meunan. Padahai meunoe jak. Ureueng inong keudua meunoe manyang. Ha? Meunyoe hana tapakèk handle, hai moto. Tapi, karena heuet bak té glé data apa. Ha? Nyang data tanoh keunoe han, keudeh singét. Nyoe keumeunyoe rupanya nyoe. Lau futiha laka babul kamali, lama raja'ta ila razail. Jikalau dibukakan bagi engkau akan pintu kesempurnaan, niscaya tidak gata kembali, sungguh tidak gata kembali kepada khèk. Ha, tajak woe lé. Meuligoe meurumpok. Peubuet lom. Ha, peugah geutanyoe. Eh? Bu kana soe idang, uroe nyoe kampung meunu. Tajak woe gampông tu pun tawoe lom itu. Dang tajak kawé lé barô tu. Nyan pih meunyan nyan kon keu roh. Ha? Ha, tapike lé ka uleue ataupun ka meunan. Ha? Tukoe u, ka inan-inan. Tapike nyoe iléh rayeuk, tatelepon rumoh bak peurumoh tu, ka jeuet tapih halan. Tang iléh rayeuk. Ha? Iléh rayeuk, ha? Ha, meudeueng-deueng, meudeueng. Ban tapeulabeueng ka tukoe u. Alat kali pih. Man ban peubuet jak woe keunan lom ih. Ha? Istana kana ureueng midang dumpeue kana. Nyan ka. Ara'aita, adakah tidak engkau lihat si man yang dibukakan bagi nyan akan pintu mahligai? Eh? Peue takheun? Istana. Hah? Pintu istana. Hal yarji'u ilal mazabil? Adakah kembali ia kepada weue? Kiban takheun? Weue. Tawoe keunan bak lam weue. Kiban tu? Nyan ka. Lau futiha laka babul insi. Lau futiha laka babul qusuri. Jikalau dibukakan bagi engkau akan pintu istana. Maka itu bak istana. Peue nyang tu? Eh? La hal, adakah kembali, eh? Jikalau dibukakan bagi nyan akan pintu istana, adakah kembali nyan kepada kandang, weue, lam geubuk, geubuk? Hana mungkin. Eh? Secara akal sehat hana mungkin. Kecuali memang na ureueng nyang hanjeuet geuduek nyan. Hai na cit, tapi jareueng tarumpok, meuseuki na lah. Lagèe mak geutanyoe. Eh? Mak geutanyoe si ureueng gampông tu. Jadi rumoh geutanyoe, geutanyoe ka meuatô rumoh. Tamong lam rumoh beuna lhab jaroe, rot bak jaroe lagèe lawét nyoe. Hah? Ha, beuruak lah meunan nyang gaki nyang sampôh lom. Hah? Ha, steril. Hah? Ya, hana manok. Nyang na cicém lam jintra. Hah? Iték hana, manok hana. Hah? Boh limeng hana hai gaya. Dak peue duek lam istana, hai geuduek. Nyang keu nyang na ureuëng hai duek lam istana, hai mak dum noe, pakon hai duek. Peue nyang peureulée nyan kala. Hawa na Samsunti, nyoe pat pih na. Hana sé gaya nyan. Na adoe geutanyoe, ya inong sidroe gampông tinggai. Aneuk ih. Aneuk keumue hampa. Geupeugah nyoe, han geurumpok eu cucoe. Hana geurumpok bi umpue iték. Meunyoe ureuëng agam hana geurumpok jak koh umpue leumo. Hei. Hai geuduek. Lagée almarhum Ayah Ba Husein Hamidi. Kiban cara dak peugah. Kiban, Bang? Ilong ureuëng chik, ilong pakat jak keunoe, siat taba geujak. Watée taba nyan geutem, nyan meubrung-brung meugoe, geupeugah peue. Pane na bak kah nyoe, meuleumo na. Ideh mangat dak kok kumpul leumo keudroe. Khem ilong Ba Husein. Hari rupanya ureuëng chik geutanyoe. Hai geuduek. Hai pura rumoh Ba Husein nampak. Ha? Nampak i ubé raya rumoh. Ha? Hai. Hai, nyang keu ureuëng chik, ureuëng chik tanyoe lagée nyan. Padahai nyang ubé buet ka nyan. Nyang brat diingat keu nyan, meunyoe na cucoe bak aneuk tulot keuh. Ha? Aneuk inong tulot, sajan geutinggai. Ka geujak, nyang geutinggai keudeh, mah han geupeugah ata nyan. Han geupeugah hana mangat geutanyoe, sang-sang aneuk geutanyoe kan cucoe nyang geupeugah teuingat keu iték. Ha? Teuingat keu manok. Ya inong-inong teuingat keu boh limeng hana, boh limeng sunti hana soe adée. Macam dum teuingat. Ha, kan? Nyan beuti na cit nyang neupeugah inoe keu nyan, nyoe keu seucara nyan ilée. "Walau futiha laka babul insi bainaka wa bainahu, ma talabta min ta'nisi bihi, man ta'annasa bihi." Walau fataha, futiha, jikalau dibukakan bagi engkau akan pintu meujinak-jinak, bainaka wa bainahu, di antara engkau dan di antaranya Allah. Sang keunan tapuwoe. Nyoe kah? Ya. Ma talabta min man ta'annasa bihi. Putra, keupeue bihi? Niscaya hana gata tuntut akan siman nyang gata meujinak-jinak deungon nyaman. Beutôi. Nah, kah? Ma talabta, niscaya tidak akan gata tuntut akan siman. Ta'annasa bihi, nyang gata meujinak-jinak deungon nyaman. Itu ka mangat ngon Allah, Teungku. Hah? Makna ka mangat ngon Allah kiban? Ka mangat ibadat laju. Hah? Peue mangat ngon Allah jeuet taplueng meusaboh nyan keudroe hana payah ibadat, ka meunan. Si ka mangat itu. Lheueh poh 8 itu ka mangat itu ngon duha keudroe. Hah? Lheueh luhu itu sampai asa ka mangat na wirid droe tu. Hah? Lagée almarhum Nek Abu. Ka mangat lagée nyan Nek Abu. Lheueh suboh nyan na wirid laju. Sam. Sampai poh 8 baru habéh wirid. Pajoh makanan bacut, jak keurija, tak kayée. Nah, itu biru. Almarhum. Kayée magun. Hah? Nian wirid lom. Meusambong-sambong ni. Wirid, wirid, wirid. Hah? Ka mangat lagée nyan. Hana peureulée lé keu ureuëng. Inoe Abati Baidawi lagée nyan cit. Ha, aneuk Nek Abu, abang Walid Bangkongan lagée nyan. Wirid keudroe. Meusambong ju, treun beuet nyan na wirid lom sampai asa. Lheueh asa na wirid lom, duek. Duek. Ka mangat meujinak-jinak. Hana geujak mita. Meunyoe ceurita na geuh nyang geujak peugét buet saboh. Nyang mita keu. Ka neupeugah lé Nek Abu, bèk nyan, droen seumeubeuet mantong wirid-wirid. Kupike hana meu sagai. Bèk kira beu dan, geupeugét buet. Ha? Ban tre lam laôt nyan, beukah aju. Kuam tuplah hai. Ha? Jadi, lagèe nyan mangat inoe, wirid-wirid keudroe meujinak-jinak ngon Allah. Nyan. Maka hana peureulèe ureueng laén. Ya, maka tanyoe pih payah taleuem ureueng lagèe nyan bèk tapeungaruh keu politik. Talakèe mantong doa restu. Bèk tapeukuto mandum lé geutanyoe nah. Ha, mandum tapeukuto. Nyan ka. Peue nan? Nyan ka. Man, oh ka bunoe. Walau futiha laka babul insi bainaka wa bainahu, jikalau dibukakan bagi engkau akan pintu berjinak-jinak. Berjinak-jinak peue basa laén? Di antara engkau dan di antara Allah niscaya hana gata tuntut akan siman nyang gata meujinak-jinak deungon nyaman. Itu kaseb ngon Allah, hana peureulée lobi ngon makhluk. Ya, hana peureulée. Bah? Lazat, nah. Ha, ka mangat geutanyoe lezat geutanyoe ibadat keu Allah. Ka mangat geutanyoe tameuhubungan ngon Allah, hana peureulée ureuëng laén, hana tapeugah hai bak ureuëng laén. Ha. Walau iktaraka li rububiyatihi ma qata'aka anhu. Lau kurrimta alaihi ma ramaka, lau. Ha. Ma ramaka li ghairi, itu takheun. Ha. Tanyoe lé. Lau ikhtaraka, jikalau geupiléh ianya Allah akan engkau li rububiyatihi, bagi rububiyahnya Allah. Ma qata'aka, niscaya hana geukoh ya Allah akan engkau daripadanya. Bak piléh keu rububiyah kiban lé piléh rububiyah. Rububiyah kan sifeut Tuhan. Walau ikhtaraka, jikalau neupiléh ianya Allah akan engkau bagi rububiyahnya Allah. Ma qata'aka anhu, niscaya hana geukoh ya Allah daripada engkau, daripadanya rububiyah. Ilôn ka hana tu'oh bak piléh keu rububiyah. Rububiyah nyoe kon sifeut keutuhanan kah? Hah? Na makna laén? Apa? Rabbi. Geupiléh akan engkau, geupiléh ya Allah akan engkau bagi rububiyahnya Allah. Ma qata'aka, niscaya hana neukoh ya Allah akan engkau daripadanya rububiyah. Lau karramta alaihi. Jikalau mulia engkau di ateuehnya, piléh Allah bunoe. Ma ramaka li ghairihi. Niscaya hana geurom. Hah? Ya Allah akan engkau bagi lainnya Allah. Gimana, Bom? Ma manafi. Dah? Ma qata'aka anhu. Saya tidak. Itu, lau ikhtaraka. Ha. Jikalau neupiléh ya Allah akan engkau li rububiyatihi, bagi rububiyahnya Allah. Ma qata'aka, jaweueb lau. Hah? Niscaya hana neukoh ianya Allah akan engkau daripadanya. Ho rupa nya. Saya tidaklah memutus engkau daripadanya Allah. Ma qat'uka, niscaya tidaklah putus engkau daripadanya Allah. Ma nyoe ka itamong bak fi'il, qata'a. Nyoe itamong bak isim bu. Nyoe ma nafi kah? Hah? Nyoe isim, ma qat'uka anhu. Niscaya hana putuslah engkau, eh? Niscaya hana putus engkau daripadanya Allah. Hah? Jikalau memilih ya Allah akan engkau bagi rububiyahnya Allah, niscaya hana putuslah engkau daripadanya Allah. Kan meunoe ka neupiléh lé Allah geutanyoe. Geutanyoe ka ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah, ka neucok geutanyoe lé Allah. Eh? Ka neutueng lé Allah. Nyan geutanyoe hana putôh lé dari Allah. Sehingga mangat laju-laju. Lau karamta alaihi, jikalau mulialah engkau, bah, di ateuehnya, di ateuehnya piléh Allah, ha? Di ateuehnya piléh Allah. Ma ramaka, niscaya hana geulempar ya Allah akan engkau bagi lainnya Allah. Nyan. Geutanyoe ka meurasa mulia ngon nyan. Hah? Meunoe. Meunyoe lé Allah ka neucok geutanyoe laju, ka neungui geutanyoe. Hah? Hah? Ka neusayang geutanyoe. Ya, nyoe Allah hana neukoh lé geutanyoe. Ya, meunyoe geutanyoe ka mulia di ateueh peue nyang ka neupiléh lé Allah geutanyoe, Allah pih han neuarahkan geutanyoe keupada laén. Hah? Sang meunan. Kiban? Kurrimta alaihi. Dimuliakan akan engkau. Haji cit. Lau kurrimta, jikalau dimuliakan akan engkau di ateuehnya piléh Allah. Hah? Ma ramaka, niscaya hana neulempar ya Allah akan engkau bagi selain ya Allah. Itu lagèe nyan cit. Hana reuh laén ju. Ka keunan ju. Nyan ka. Ka. Wa idza azala anka mahabbata makhluqin. Eh? Apabila tercabut, uzlah. Eh? Wa idza azala anka mahabbatu makhluqin. Apabila tercabut daripada engkau oleh cinta, ataupun uzila anka. Apabila dicabutkan daripada engkau, ha? Wa idza uzila anka mahabbatu makhluqin, fafrih, fahadza min inayatihi bika. Ha? Apabila dicabutkan daripada engkau akan cinta ke makhluk, ha? Maka bersenanglah engkau. Fariha, ha? Fafrih. Bersenanglah engkau. Fahadza min inayatihi. Maka bermula ini, itu daripada sehabis-habis bantunya Allah bika dengan engkau. Ha? Geutanyoe meunoe. Hana lé meuikat ngon makhluk. Nah? Ka ék takoh itu, hana meuikat. Ka ék ta'uzlah droe teuh daripada cinta keu makhluk. Makhluk nyoe ka hana meucéh manusia. Nyoe keu ureuëng hana galak teuh. Ka tabak ureuëng galak teuh, makhluk cit mantong. Keu ureuëng hana galak. Ha? Ka tra nyang na bak jih, galak teuh. Nyan makhluk cit mantong. Ha, nyan makhluk mantong. Lagèe nyan, mangkeueng gura teuh lagèe nyan. Lagèe ureuëng keu ma hana galak, keu aneuk galak. Kiban cara nyang keu ma hana galak, keu aneuk galak? Kan beugalak teuh, teuma sangsaran keu ma keu aneuk. Teuma keu ma kan bèk tamita paké. Ha, bèk tamita paké. Nyoe ka tamita paké ngon ma. Boleh beujok aneuk, pane ijok. Ha? Aneuk iték ijok. Kon aneuk droe. Ha, ataupun aneuk asèe. Nyoe pat neucok keudroe mantong. Nyoe nyang paleng lôn sayang nyoe keu nyoe aneuk asèe nyoe. Ha. Ya, ka. Wa idza uzila anka mahabbatu makhluqin, Meudeh mahabbata, oh, nyoe kon jih, ya. Apabila dicabutkan daripada engkau akan kecintaan makhluk, maka bersenanglah kamu. Maka, fahadza min inayati, maka bermula ini itu daripada sehabis-habis bantunya Allah dengan kau. Nyan keuh nyan, ék takoh ngon makhluk nyoe baru mamèh ibadat. Meunyoe gohlom ék takoh hubungan ngon makhluk, hana mamèh ibadat. Hana mamèh, hana rasa mamèh ibadat. Padub? Ha? 490. Jujur lé Allah bak ureuëng laén. Bèk susah keu nyak péng. Hana payah tamita, cit na keudroe nyang tateumeung. Timang mantong. Hah? Tapi bèk tamita péng teungku. Nyan keu lagèe haram ibi. Hah? Ji. Aduh, aduh. Blender, blender. Ya, ka, ka, ka. Simak, ya. Ka? Na keudroe, tenang, ka. Tunggu. Ya, ka? Wala takunu maksiatan illa wazallu ma'aha. Wala takunu, dan tidak adalah gata itu yang peubuet maksiat. Eh? Dan tidak adalah engkau itu yang maksiat, illa wazallu ma'aha, kecuali bermula hina itu beserta nyan maksiat. Nyan dia peubuet maksiat. Ya, meunyoe ka peubuet maksiat, dan peubuet hina kana saja. Tapreh anda. Hah? Ai ladôm tanyoe meunoe, neusayang lé Allah. Hah? Neupeulahé ju, neutegur, neutegur, neutegur lé gob. Hah? Neutegur laju langsung. Ladôm hana. Ha. Sehat laju jih. Makin hana seumayang, makin murah rezeki. Peue-peue nyang ibuka udeb. Hah? Hai meukat bak hana mungken bak ié lé ureueng kuota jak meukat. Nan soe jak, tapi oh meukat lé jih jak. Seumayang hana, puasa seupôt. Ha, peugah lé kucing buah. Ha? Jih hina, ipeumulia lé gob. Hai peumulia kan hana péng. Hana péng, beudôh idong lé trok jih. Ha? Kan hana ibi péng. Nyan ka trép pertanyaan. Meunyoe teuka kaya, ingat nyoe, teuka kaya nyoe bèk. Bèk lagèe dipuntông rupa jaroe. Salah cara pasang jaroe, rupa salah, salah jaroe. Ureueng nyoe ban ka kaya, ka marit, ka lagèe leumo rot rot ibu. Meugroh ujong, nah. Ya, meugroh ujong. Ka rasa cara ulu ka meulaén, cara dang tumpang kieng cit ka meuri Yahudi tuha. Ya, kan tumpang kieng kan kurang bidang. Hah? Anak-anak kot, Yahudi tuha. Ya, meuri bos. Ha, nyan peurumoh ibu-ibu, nyonya-nyonya nyoe ka laén di kanapeng lakoe. Ka li pih ka tubai, ilop ka göt manyang cingklot. Eh? Tah tejek ka hana, hana moh ban. Ha, iroh meuh kalon. Nyoe peugah-peugah tu, itu nyang inong. Seudeurhana mantong nyang udeb. Ha, ka madang bang libu mantong. Kuota na nyang 25 juta, yue kuota. Na tah ibu-ibu, ha. Ha? Hermes, Hermes, Hermes. Tah Hermes. Saya pikir 15 juta. Kalau pinjam 20 juta. Ha, sipatu 25 juta. Na lôn tanyong bak sidroe peujabat. Padub lé ureueng sipatu nyoe? Kamoe lôn, anjing lôn peugah. Itulah, dah mimbar ni apa. Itu peugah. Kai lôn keupenasaran lôn mengambil, bukan pula ilong, pakaian pejabat nyoe kan belum. Kan peugah, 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 ha, lôn peugah. Padub lé. Kan bukan saya, lôn peugah, sipatu 25 juta nyoe. Eh? Kalau pi ureueng nyang nyoe. Aku nyak bloe mata tagila-gila. Alah, kupiah hom 25 juta. Eh? Nyoe ka tala-ala ngon dapat. Nah. Tapi tabloe sila beliau ke saboh gudang. Saboh gudang. Saboh selalu. Eh? Ilong usah lu jeng, kena ureueng bloe bajèe-bajèe. Watèe masa konflik, bisan gubernur Medan. Haji Basri, nyan murit Abu Bakar. Bloe bajèe Medan. Nyoe ka bloe bajèe tu beuseuragam. Lôn saboh, lôn saboh. Hai jeuet. Ban yuem 70 ribèe. Saboh. Mak, thôn 90. Hai. 7 juta. Oh, mé roh hanjeuet tasoe, mé roh hanjeuet. Hanjeuet tasoe, mé roh, ka bahaya. Kurang, kurang bahaya. Ya, lé sang lôn, lôn, nyoe ka. Lempeng kawat baru lôn dulu. Ha? Hana jeuet soe. Ha, soe nyoe, barang lah, nyoe deukah nyoe, nyoe deukah jih. Jroh lah, deh, meunoe boh kumpul ya, lôn bajèe ni. Keu geujok péng, geujok, geujok, geujok ni. Ha, groe-groe boh pada. Oh, bajèe, nyoe jih bajèe, 35 ribèe tu. Nah, meunan kita bloe bajèe kilo. 10 boh, ha, 10 boh, 50 ribèe, dah bloe bajèe daya. Bukan kerja. Bèk brat-brat that, ha. Bèk brat-brat that. Ilagèe lôn ureueng nyan ka teuntari lôn keu glah. Keu glah nyoe. Glah ipeugah ié meulaboh. Giok. Giok. Di Yuda ideungoe saboh. Hah? Nyan deungoe lôn eu, lôn eu ibarat lé pisah lam ulèe nyoe ka leupah ilakèe. Kalau nyan, lôn teupeugah laju. Nyoe dak na warna lagèe nyoe, jadi nyoe hana warna laén. Di Yuda ideungoe ho dan neuba nyang tajép ié biyueng. Hana meutrok biyueng 20 ribèe. Hana di Yuda nyan. Jak umrah ngon mantap. Lima Munir jak. Na boh musabah, yum 7 juta. Tiga, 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 tiga. Bami brat menggelar tu. Menggelar tu kan. Galak, galak, tapi hana juga. Betul. Kamu nanti mana 7 juta ke? Tiba dia bloe musabah 7 juta. Ada dia mah boh musabah 7 juta yum. Kamu nanti juga. Hah? Yang bak tower di Mekah. Itu yang bak ramai yang menghadap ramai, ya. Nyang lagi ureueng bloe. Nyang bloe nyan nyang keu hana berarti bagian boh musabah bak bloe lagi. Keunan lah ni. Jadi, dia ka jimoh berarti pikir nyang pada mana. Bèk. Hah? Ya, ka keunoe. Ka? Jadi, ka meunyoe geutanyoe beutatupeue, tidak adalah engkau itu yang maksiat, kecuali bermula kehinaan itu besertanya maksiat. Nah, afata'sihi, ha? Wa yu'zika, wa yu'azika. Adakah maka kata maksiat akannya Allah? Wa yu'zika, wa yu'azika. Azab, wa azab. Neupeumeugah. Ha? Neupeumeugah ya Allah tantoe. Ha? Artinya, meunyoe geutanyoe maksiat, kan hina bunoe. Ha. Adakah kata engkau maksiat akan Allah? Padahai, ha? Wahai lah, neupeumeugah ya Allah akan engkau. Kiban tiep-tiep maksiat keu Allah, Allah neupeumeugah. Ya, bèk tamaksiat keu Allah. Allah neupeumeugah geutanyoe, meunyoe geutanyoe maksiat, meusaho laju ngon hina. Ya, kalla. Eh? Putra kalla. Ketahui olehmu. Eh? Umat pun roh mana kalla? Sekali-kali tidak. Kalla, kalla, Yusuf kalla. Kalla, bal rana. Kan kalla, rupanya Yusuf kalla, kan? Kan Yusuf kalla, Yusuf kalla, kan? Kalla. Kalla nyang paling cok, sekali-kali tidak. Sagai-sagai han. Sekali-kali tidak. Faqad rubital izzu ma'a ta'ah. Kalla. Nah, nanti jawab dah sekali-kali tidak. Ya? Ha. Wala takunu, dan tidak adalah engkau maksiat, tidak adalah engkau itu yang maksiat, kecuali bermula hina itu beserta maksiat. Maka fata'sihi, ya? Adakah maka engkau maksiat akannya Allah, padahai bermula Allah itu yang neupeumeugah ya Allah akan datang? Kalla, sekali-kali tidak. Padahai, ha? Ha? Dah. Tamah jih. Dan sungguh neupeumeugah. Tapi gèt that. Padahai Allah neupeumeugah lé. Ha? Cocok dengan hal. Ha? Hal usah teukeudi ibarat dunia. Ketika Ha, nyang lanjut, ha? Ha? Ketika neupeumeugah, ya Allah akan datang. Ya? Woe hal. Ha? Woe hal, padahai antara maksiet ngon nyoe bertentangan, cocok woe hal. Adakah gata maksiet hadapan Allah? Padahai peue jak maksiet, peue jak maksiet keu Allah, padahai Allah neupeumeugah tanyoe. Kalla, sekali-kali tidak. Ha? Bèk, bèk. Faqad qad rubital izzu ma'a ta'ah. Sungguh diikatkan akan kemuliaan, kemegahan beserta taat. Nyan apa? Wa dzullu, ha? Diikatkan akan kehinaan ma'al maksiat, beserta maksiat. Fasarat ta'atuhu nuran, ha, wa izzan wa kasyfa hijabin. Maka jadilah taatnya Allah, taatnya ke Allah itu cahaya dan kemegahan dan terbuka hijab. Ya. Ketika ka taat keu Allah, nyan jeuet keu nur, meugah geutanyoe, teubuka hijab. Deuh, takah nyang padub-padub. Bak gob han deuh, bak nyoe deuh. Nyang peurtama, meunyoe geutanyoe beuet, deuh kitab. Nyoe kan? Deuh kitab. Jeuet laju kitab, lagèe jeuet Abu Bakar Basri. Ci jeuet laju. Ha? Ci jeuet laju. Ilôn ingat lôn watèe nyan na lôn jak. Na lôn ék, ka watèe lôn ingat-ingat na lôn ék memang bak glah Abu Bakar Basri teungoh. Hana jeulaih tinggai lôn ibu. Mantong seupôt watèe nyan tinggai mantong. Mai mantong gantong keudè, tong peungeuh. Itagun peugah mi ina bak terminal meubayar keunoe dayah. Hana jeulaih tinggai lôn. Memang hana jeuet lam Abu Bakar Basri. Nyang keuh ngon tanyoe Abu Bakar Basri teubuka ileumèe, ha? Teubuka hijab, ya. Ha? Ha? Ngon tanyoe. Mandum kitab jujur baca. Meunyoe cerita ureueng, meunyoe dasarnya hana harapan. Hana laju, hana bèk lé soe laén Teungku Husaini geutanyoe. Nyan na roh beuet idéh nyan, masa Abu Bakar Basri idéh nyan, Husaini idéh ilôn ibu. Dia peugah Abu Bakar Basri, "Peue ka lé soe deungon Abu Bakar Basri?" "Hai Abu Ali dulu, ka cit kamu ya." Hana ibu. Ha, leuh that ka dulu, dulu kan kuda puluh mantong 10 thôn. Ha? 10 thôn ka dulu, kuda puluh. Nyan ka dulu, nyan deungon ka dulu. Ha? Nyan berarti nyan, ya, tabunoe peugah, ka mangat-mangat meujinak-jinak ngon Allah. Bak 27 Rajab meuteumé ka dulu. 27 Rajab, Syakban, Ramadan. Baru buleuen, 2 buleuen. 2 buleuen. Tapi nyang trép jameun ka 25, 4 buleuen ka dua. Ka dua terakhir 4 buleuen. Nyang ka woe. Eh? Tapi ka dua payah tapuwoe bak rumoh. Na Muslim meureueng beuet. Ha? Payah nyan hana lé ka hoyong bak jak. Ka dua beutôi-beutôi nyan baju busawo aneuk ibadat, ya, cari beutôi na inoe. Aneuk pineung rumoh. Bak ureueng meuninggai biasa na. Nyoe bak nyoe sama langai nyoe keu u na. Wéh keu u nyan keunan bak ureueng meuninggai. Teungku peunoh jipé. Inoe aja rayeuk aku keu nyan. Aneuk pineung nyan. Oh, pas buka puasa, aneuk pineung nyan, tahu, kai tamah ke rumah. Keu beliau. Abu Bakar Siddiq dua-dua beliau. Buka pintu. Sudah tahan-tahan, aneuk murid Abu Bakar. Rata-rata aneuk kita. Patuh-patuh kiban nyang kheun Abu. Nyoe droeneuh beurangkat keudeh. Hana tulak-tulak paki Abu, hana paki-paki. Nyan, nyan. Padahai mungkin karena dasar Rabi taat that keu gurèe. Ini yang belumnya. Hah? Ya. Nyan keuh. Nyan, mudah-mudahan panyang umu. Amin. Ya, fasarat ta'atuhu nuran, maka jadilah taatnya hamba itu nur, cahaya. Hah? Wa izzan, dan itu kemegahan, kan? Wa kasyfa hijabin, dan terbuka hijab. Meugah dituri lé gob. Hah? Ha, nyang leubeh gèt kan dituri lé penduduk bumoe dan penduduk langèt. Dituri malaikat. Ketika penduduk langèt, malaikat ka nyang turi, malaikat nyang turi. Ha? Nyang keu nyang turi. Ha. Malaikat rahmat hana jak ulèe. Malaikat jak, malaikat rahmat di rumoh teupatok. Na ureueng meujunub hana manoe, hana neujak malaikat rahmat. Innal malaikata la tadkhulu baitan. Ku tadkhulu, ku yadkhulu. Tadkhulu, ha? Ha, baitan. Bah sungguh malaikat hana neutamong asai rumoh. Lam rumoh nyan suratun. Ha? Fihi suratun. Lam rumoh nyan na patong. Ha? Wa fihi kalbun. Lam rumoh nyan na asèe. Wa fihi, lam rumoh nyan na ureueng meujunub nyang hana manoe. Na manoe, hana beutôi manoe, hana sah manoe junub, teuma deungon hana aji. Pane na malaikat rahmat. Ha? Hana geujak malaikat rahmat. Ya, tak. Wa dhidduha, dan bermula lawannya taat, maksiatun, itu maksiat. Wa zulmatun, dan zalim, peue lawannya peue? Ha, maka jadilah taat. Ha? Ha, dan bermula lawannya taat itu maksiat. Wa zulmatun, dan zalim. Wa dhullun, dan hina. Wa hijabu bainaka wa bainihi, dan terhijab di antara engkau dan di antaranya Allah. Hana peue teuteropong-teropong. Han meurumpok deungon Allah. Tapi nama bak buet-buet gam sifat taruh ni. Ada aruh di kadelah. Ha? Cam di tengok, ha? Mungkin lam dayah. Ban dayah tengok, beuet, si kakak kandung hitam nyang baru dai. Ha? Cam na kata laén nyang keulebihan nyang buet-buet amalan ke. Sitelah sampai nyoe. Ha? Sampai telah. Nyang awai nyoe, dia bagian terima sedekahnya awai tu nyoe. Ya, ka. Jadi hijab, ha, puput, ha, zalim, ha. Oh, nyoe zalim nyoe puput. Zulmah, ha, kegelapan. Gelap. Ha, dan bermula lawannya taat itu maksiat. Ha, kan? Ha, wa zulmah, lawan nur bunoe, ha? Ha, gelap laju hana deuh kepada kebaikan. Ha, wa dhullun, dan hina geutanyoe. Wa hijabun, wa bainaka, dan di antara engkau dan di antara Allah, hana komunikasi dengan Allah. Walakin ma mana'aka minasy syuhudi illa adama wuqufika ma'al hududi wastighaluka bihadzal wujud. Tetapi bermula ma, mana'aka, yang meunegah nyama akan engkau, minasy syuhudi, daripada syuhud. Tetapi tidak meunegah. Hanjeuet ma. Ha? Hanjeuet ma jih. Hanjeuet ma mausul. Walakin ma mana'aka minasy syuhudi illa adama wuqufika ma'al hududi. Dan tetapi tidak meunegah akan engkau daripada syuhud kecuali oleh hana dong engkau beserta hudud. Hah? Peue meunegah daripada syuhud? Han deuh kebesaran Allah. Han teubuka hijab, han nyoe han jih dum, ya? Hah? Nyan karena apa kon? Karena nyoe kon tadong bak garéh Allah. Hah? Pakon nyang teujadi nyang teuteugah daripada syuhud? Karena peue? Hana tadong lé nyoe bak batasan Allah. Mantong meuikat até ngon makhluk. Sapeue dan deuh. Hah? Sapeue dan deuh. Nah, wastighaluka, dan berbimbang gata bihadzal wujud, dengan ini yang wujud. Hah? Hah? Gadoh. Lé tanyoe tadi. Lobi keunoe, lobi keudeh. Eh? Tapeugah tanyoe lom. Hei. Deungon tamita cara, tanyoe walaupun droe teukhét that, nyoe. Ha? Deungon tamita cara, jih takoh hubungan makhluk bacut-bacut, nah. Ha? Beubiet takoh. Teuka lé ureueng kaya pakat itu. Itu deungon takoh hubungan ngon makhluk. Eh? Hai, mulut droe tu. Ha? Ka lé pakat. Ya, enggak. Iza asa waladaka, waladaka, waladuka, ha? Fa'addabahu bisyar'i. Fa'addibhu bisyar'i. Wala taqti'hu bal qabalahu bil ubusati liyakuffa 'anil maksiati. Nyan kan peurunoe deungon lé Ibnu Athaillah. Kan peurunoe deungon. Iza asaka, iza asa waladaka, waladuka. Apabila maksiatlah aneuk gata, ka mubuet aneuk. Hah? Ka mubuet maksiat. Ka mubuet maksiat. Ka ipuplueng aneuk gob. Hah? Ka ipiep ganja. Ka imeusabe. Pokok jih ka mulai dunia hitam. Hana seumayang. Hah? Nyan kiban. Fa'addabahu. Maka bi adab rahimu, boleh mana adabnya pun nama lain. Jadi, adaba. Adaba yang dilakukan adab. Takdib. Dah, dia takdib. Takdib. Nyang keu bi adab, didik. Wa addabahu, maka didik olehmu. Cit dalam kamu. Cit dalam. Nyoe mudah-mudahan nyang simak, dan nyoe nyang lam simak. Bukti beurah salah. Eh, boleh ka jih nyoe nyang na soe koreksi salah. Eh, na pat dalam kalangan apa, eh? Eh, nyoe dari nyoe ka na ureueng nyan. Jadi beuna jih ureueng nyang sidroe tu bah, parita-parita salah. Eh, jeuet, ilong elok, jeuet jih. Beutôi tabang ureueng nyang pidato. Bèk jak pujoe-pujoe geutanyoe. Beuna ureueng nyang peugah, nyoe nyang kureueng paih lôn pidato. Hah? Nyoe kata-kata nyoe, nyan nyang peureulèe, nyoe kan. Nyang gob mandum. Hah? Itu nyang meutajô-tajô. Itu nyang kalam payang, meutajô jalan seupah lagi. Hah? Nyan jalan dua jalur. Ah, dua jalur payah, pane jalur keu ureueng, jalur meuruah. Hah? Mendidik, ya. Nah, makna adab mendidik, ya. Nyan ka. Iza asa waladuka, apabila maksiatlah anak engkau. Aneuk geutanyoe ka macam-macam nyan. Sidroe gohlom na aneuk. Hmm? Kamoe nyang ka na aneuk. Nyan kiban fa'addibhu. Maka didik olehmu akannya aneuk deungon syariat, deungon agama. Keunoe agama. Peubeuet. Wala taqti'hu, qata'a yaqta'u, wala taqta'hu. Qata'a yaqta'u. Wala taqta'hu, bèk gata koh akan nyan hai. Bèk koh lé rumoh. Ka tatarek parang geutanyoe. Nyoe kawoe ka nyan. Bèk. Ha. Bal qabalahu bil ubusi, ubusati. Tetapi hadap olehmu akannya aneuk dengan senyum, ha? Muka cerah. Ha. Liyakuffa 'anil maksiati, supaya bahwa diteugah droe ianya aneuk daripada maksiat. Nyan na gurèe sidroe nyang peugah, aneuk batat that. Ka almarhum gurèe. Kreueh. Kram-kram meunyoe cara. Hana. Hah? Meunyoe keudroe mabök, gobnyan saboh kaca, anté keunong teuna bak yah tu, dua boh. Kreueh. Aneuk kreueh, yah kreueh, geuhadapi cara kreueh. Ha, tu. Ha, tu. Ayah tu kreueh. Ayah tu cerita keudroe. Abu bi almarhum kreueh. Memang nyang nan Abdul Wahab asli itu. Abu Idi kreueh. Tapi ka leumbot Abu Idi. Saleh kreueh. Abu Wahab. Dua boh Abdul Wahab. Lhèe boh lôn nyang gurèe Abdul Wahab. Abdul Wahab Abbas Abu Limu, nyan Zubaral Hadi. Usaha, usaha, ya. Abdul Wahab Hasballah Abu Jeunieb, nyan pih hana peue peugah, hana até, ya. Hana até ilôn, hana peue peujih ngon Abu Jeunieb, ayah tu. Abdul Wahab ini, tak nyoe lembu-lembu, tapi deuh. Jadi, cara tu. Cara tu. Dudoe tamah-tamah. Kiban barô sadar, nyan hingga jeuet pingsan. Nyan ka mulai cara tu lé Abu Sani. Oh, ayah aneuk muda. Aduen keuh ka. Padub boh aduen ka rayeuk, ka rayeuk. Hana dua-dua lôn. Ban rayeuk ka hana meutuah ka, ka dua-dua lôn. Ka peureuet di ateueh lôn. Ieu keumaluan lôn lé gob. Ah, pantas. Bak ingat ya. Ka sadar beutôi-beutôi. Ayah su deungon si, peugah keudroe ayah su patang gitu. Kiban cara nyan. Abu Jeunieb nyan lam meuseujid, peugah keudroe ayah su. Malam pukul 5, neukli. Neukli meunoe beugadôh batat ayah su. Eh? Batat. Tapi cara, ha, nyoe meunoe. Eh? Jadi, apabila aneuk nyoe maksiet, nyan tabi adab agama, bèk takoh, bèk takoh khan, tapi kiban cit tahadap jih deungon muka nyang berseri-seri, supaya jih nyoe cegah droe daripada maksiet. Wa aktsaru ma yadkhulu 'alal mu'minin. Quran. Dukhulu idza kana 'asiyan. Fa imma ay yafdahuhu wa imma ay yastahzi'u bihi. Fa idza fa'alu dzalika faqad akhta'u thariqa. Wa aktsaru, dan bermula kebanyakan ma nyang tamong ia ma di ateueh ureueng mukmin, itu tamong. Itu tamong. Idza kana 'asiyan, apabila na ianya aneuk itu nyang maksiat. Fa imma, maka adakala bahwa yafdahuhu, oh, yafdahu, itu musuh. Hah? Oh, musuh. Hah? Fadhah, fadhah. Fadhaha. Hah? Wa imma adakala yastahzi'u, dipeuulo-ulo, hah? Oleh mereka itu mukmin bihi, dengannya aneuk bunoe. Hah? Malée, ya? Ya. Wa aktsaru ma yadkhulu 'alal mu'mini, dan bermula kebaikan ma. Yang terjadi, cocok. Yang terjadi yang ma di ateueh ureueng mukmin itu tumamong, itu tamong. Bermula kebanyakan ma yang ditamong di ateueh ureueng mukmin, yang ditamong ia ma di ateueh ureueng mukmin itu tamong. Peue na makna dukhul nyang keu tamong? Beri salah. Nyang ka tilée na makna dukhul jima, tapi hana cocok dukhul jima. Budaya. Bermula kebanyakan ma yang tertipu ia ma di ateueh ureueng mukmin itu tipuan. Hah? Hah? Pendapatan. Tak cocok di budaya, no? Dakhala yadkhalu. Hah? Wa aktsaru ma yadkhalu 'alal mu'minin, bermula kebanyakan ma yang tertipu, ianya ma di ateueh ureueng mukmin, itu tipuan, tertipu, hah? Apabila na ianya aneuk itu yang maksiat, fa imma, maka adakala bahwa dipeumalée, yafdahuhu, dipeumalée ianya, hah? ureuëng mukmin nyan akan nyan. Adakala dipulo-ulo oleh mereka itu dengan nyan geutanyoe meunoe, peue nama, tipuan. Tipu daya. Ha? Makar. Ya? Makar. Makar. Makar, kacau. Nyoe ka nyang peugah. Teumasok nyoe, watée tamarah aneuk, tapulo aneuk, nyoe berarti meunyoe seucara jih ka salah cara tatangani. Geutanyoe ka meupeungeut. Hah? Gangguan. Gimana? Gangguan. Tipu daya. Tipu daya. Tipu daya, ka keunong tipu daya. Ka teutipu daya dan bermula kebanyakan ma, yang teutipu daya, ya ma di ateueh ureuëng mukmin, itu tipu daya. Apabila na ianya aneuk itu yang maksiat, maka adakala bahwa dipeumalée oleh mereka itu akan nyan peumalée. Hah? Ram krueng laju peumalée. Nah. Adakala bahwa dipulo-ulo oleh mereka itu dengan nyan. Ulo-ulo. Hah? Nyan salah. Faidza fa'alu, maka apabila dipeubuet oleh mereka itu ureuëng mukmin akan demikian, faqad akhta'u thariqa, sungguh disalah oleh mereka itu akan jalan. Ka hana beutôi cara didik. Hana beutôi. Nah, idza asal mu'minu, faqad waqa'a fi wartatin azimatin. Apa wartatin? Apabila dimaksiat oleh ureuëng mukmin, maka sungguh jatuh ia ureuëng mukmin fi wartatin azimatin. Dalam, sudah? Kerusakan. Sungguh jatuh ia ureuëng mukmin dalam kerusakan yang lain. Apabila dimaksiat oleh ureuëng mukmin, maka sungguh jatuh ia ureuëng mukmin dalam kerusakan yang lain. Fi wartatin. Eh? Kesulitan, kerusakan. Kerusakan jatuh. Eh? Ka rhot lam kerusakan nyang paleng rayeuk. Ka rusak, ka hanco. Wa tariquhu an taf'ala ma'ahu kama fa'alta ma'a waladika. Waladika. Ha, inda isyanihi. Ta'ridu anhu fil zahiri, wa takunu rahiman lahu fil batini, wa tatlubu lahu ad-du'a bil ghaibi. Nah, apabila telah berbuat maksiat oleh ureuëng mukmin, masyarakat ka maksiat. Hah? Nyoe itu kalau peugah masyarakat tu. Rakyat. Hah, tu soal juga boleh. Ha, kita yang untuk yang bagi agama, umat. Ha, balik nan lah. Di pejabat, masyarakat. Hah? Padahai kena subang-subang. Mustahil na tapak meunyoe hana keubeue. Bukan saya na tapak keubeue meunyoe hana keubeue. Mustahil na tapak meunyoe hana keubeue. Hanjeuet na tapak keubeue meunyoe keubeue hana. Nanti na tapak keubeue, berarti na keubeue. Nah, itu kan pedaleh masyarakat. Pemerintah, pedaleh masyarakat. Itu pedaleh umat. Nah, nyang meunoe itu. Beurangkapeue jeuet taboh nan. Hah? Beurangkasoe jeuet salah. Idza asal mu'min. Apabila maksiatlah ureuëng mukmin. Faqad waqa'a fi wartatin azimatin. Maka sungguh jatuh ianya ureuëng mukmin nyan dalam keuhancuran nyang rayeuk. Nyoe inoe meuseue sabu-sabu. Nyan keuh reuncana itu peugah Ma'had lil Majnun nyan keuh. Meuseue sabu-sabu. Kok aneuk beurangkapeue aneuk jih. Walaupun geutanyoe ngon ayah jih hana pat. Tapi beuteupeue angkai tiep sabu mandum pulang. Kon yah droe teuh geutanyoe pulang. Maka nyan karu lam keurusakan nyang rayeuk. Tak iyem tu. Hana soe tangani nyan, ditangani lé gob. Hah? Ditangani lé awak nyang kon Islam. Salah-salah jih tamong seubah agama. Tamong kafé. Ditangani lé meunatang jih saboh treuk. Lé Wahabi. Lé Syiah. Dipeusoe ideologi jih. Itu ada bujur orang ada hanjeuet. Harus. Hah? Harus na di antara dayah-dayah nyoe nyang tangani kita. Nyang mulai kita nyoe. Nah, Ma'had lil Majnun, eh? Dayah untuk ureuëng bungong. Nah, jadi, kiban cara namanya? Cara kiban ureuëng mukmin nyan. Peue ngon tadeunak-deunak ai. Ureuëng mukmin peubuet maksiat. Wa tariquhu an taf'ala ma'ahu kama fa'alta ma'a waladika inda isyani." Bermula caranya, caranya tangani ureuëng mukmin nyan, itu bahwa engkau kerja besertanya ureuëng mukmin sebagaimana engkau peubuet, engkau kerja, engkau peubuet besertanya ureuëng mukmin sebagaimana engkau peubuet beserta aneuk engkau, anak engkau ketika maksiatnya aneuk. Oh, aneuk geutanyoe maksiat. Kiban tatangani tanyoe. Lagée lôn peugah bunoe, ya. Lagée contoh Abu jih nyoe, watée batang tanyong tu. Hah? Han tem jak beuet, kon batak jih, han tem jak beuet. Plueng-plueng keudroe. Hah? Ha. Kamoe na meuhi meudoa. Ha. Ta'rudu anhu fi zahiri. Oh, ta'rudu, oh, ta'arada. Ta'aradu. Ta'arada. Gata tentang. Hah? Oh, ta'rudu. Tentang di. Oh, ta'arada, ta'aradu. Na ta'arada makna tentang ni. Ta'arada, mu'aradah. Ta'arada, ta'aradu, ta'arudan. Gata tentang daripada nyang aneuk pada zahir. Bak lahé kan datang, hai, bèk kapeubuet nyan. Nah, tapi han tem meunan. Wa takunu rahiman lahu fil batin. Tetapi nalah engkau itu yang gaséh baginya aneuk pada batin. Ya. Keu aneuk droe teuh kiban. Keu aneuk droe teuh. Bak lahé memang, ha, tatham. Tapi lam batin nyoe, na. Ada itu keu murit lagèe nyan. Na, gitu. Na. Cit lagèe nyan. Dak barang kaban na, na nyang tapeubah. Sidi göt keu murit na lasé, keucuali ka memang ka jipaléh laju-laju. Ya, na sagoe-sagoe lam nurani geutanyoe, na sagoe nyang göt. Hah? Leumah jih ka meutamah göt, meunoe hana itong. Hah? Hana itong tu ngerti. Ya, aneuk meunan cit mungken ngon aneuk. Na, kiban sayang lé keu aneuk. Tapi jih hana ibloe sayang yah hai. Hana itong timang. Sami sabe, sabe, sabe meunambah luka di atas luka. Itu lagi kan, ambil ka luka bèk lé, bèk lé. Dan nyang luka, luka balai. Ini meunambah luka di atas luka. Hah? Nah, ni, ya? Tu'aridu. Tu'aridu, gata tentang, eh? Tu'aridu anhu fi zahiri, engkau tentang daripadanya aneuk pada lahé. Tahambat. Tapi meunoe, wa takunu, dan nalah engkau itu nyang gaséh sayang bagi aneuk pada batin, wa tatlubu lahu, dan engkau tuntut bagi aneuk akan meudoa deungon ghaib. Lom lakèe, ya Allah, neubi, ya Allah, masyarakat lôn, ha? Jiran tetangga lôn, ha? Jamaah lôn, neubi beugöt. Nyan beuna. Nyoe tham-tham mantong itu, ateueh mimbar kuboh-kuboh di bawah. Hana meupeue donya itu bukon karena peundai rayeuk dah. Ateueh khutubah Jumat dah kupuléh droe di kuboh. Beuna inoe lam gampông meunan khutubah. Nyoe, teungku nyoe kali nyoe ka seurang teungku jih. Jumat ka seurang teungku laén. Asai. Bak mimbar Jumat, ka puléh-puléh droe. Nyoe pih hai kali, hai model-model nyang baca khutubah. Na, ya. Enteuk ilôn na, hai ilôn na, nyang yue lapui, lapui lé balong, kan. Enteuk tiga nyoe sampai, khutubah roh tu kan. Nyoe meunoe, nyoe meunoe, mak, pai teutamoe nyoe pih ka saban lagèe awak nyan. Eh? Jadi, tameudoa. Eh? Beuna doa nyang göt, neubi ya Allah. Ada barangkaban aneuk geutanyoe. Ada barangkaban aneuk geutanyoe, ka tameudoa beugöt. Teuma jih meunoe, meunyoe jih ka tupèh até ureueng chik, jih biasa jih, jih keudroe. Chik keudroe. Péng phon, macam keujadian. Nah, ada ureueng gurèe lagèe nyan. Maka hana peue that teuma ilôn ka lôn sindir keu lôn. Hah? Abu nan cerita lôn Abu. Abu deh. Na laén dan na, dak hana peue-peue biasa peugah, dak tanyong. Cit nan cerita lé. Na ureueng nyang peue-peue Abu. Ngon Abu Banten. Almarhum. Ya, laén pikiran Abu Banten tu. Hah? Neupeunyum lé Abu nyoe. Neupeunyum. Sakét até Abu Banten. Neupeunyum, dudoe, dudoe neuteupeue akan jih lom. Abu kaya nyoe, hai kiban aja. Dan rasa, dan gubul ka hampa. Nyan teuh ada, teuh buet peuté Muhamina pih na cerita. Padahai gob pucong. Ha, cit ka hampa lom. Dai lôn keunan lôn dudoe, nyan teupeu persis lé Abu Bakar, berarti Abu ka meunan. Hanya ureueng nyang pucong. Ha? Ya, nah, inilah lebih, wallahu a'lam. Jadi, putra dengan jadi.